zimene zochitika bwanji komanso amakonza mitengo kuti mitengo ifuja amene mwabweretsayo tigule pa mitengo uyu ndi uyu amapanga zimenezi ndi ndani? Zikomo kwambiri Esther. Funso labwino. Mitengo yomwe timagulira foja timapanga ndi Fatopawo Commission motsogozedwa ndi Minister of Agriculture. Pali ndondomeko yomwe timaona tikamapanga mitengo ija. Timayang'ana cost of production. Pachichewa tunena kuti zomwe mlimi walowetsa kuti alime foja wake. China timafaniziraso ndi mitengo ya chaka chatha. Timaonanso mmene maiko ena zikuyendera, in general tingoti ngati global dynamics. Kuonjezerapo timaonanso timati crop flow, foja uja makhala ndi magrade. The grade ina yonse makhala ndi makilogramu mmene yatulutsira kutengera chaka cha mbuyo. So timaonanso zimenezozo. Nde popanga mitengo ya chaka chino tinaonanso zomwezo. Ndipo mitengo ya chaka chino nditha kutsimikizirani ma minimum prices kufanizira ndi chaka chatha, achaka chino ndokwera. Mwachitsanzo mtengo otsikitsitsa wa chaka chatha, the lowest, inali $1.10. Chaka chino ili pa $1.20. Mtengo okwera kwambiri apapa ndikufanizira ku mtundu wa foja wa bale omwe timalima kwambiri ku Malawi kuno. Mtengo okwera kwambiri chaka chatha unali pa $3.05, pamene chaka chino uli pa $3.20. So kunena chilungamo chenicheni mitengo ya chaka chino ndiyokwera ma minimum poyambira. Koma mwina pomwe pali vuto ndipaja nanena kuti kumbali ya nsika wa auction foja ambiri akubwerera. Rejection rate ikumakwana over 90%. So nkhani yaikulu ndi imeneyo. Ziko master kungonjezera mmene wanenera nzanga. Kumbali ya mitengo ife ku Malawi mitengo yathu ndiyokwererapo. Tomati tikayerekeza ngakhale anzathu amene atizungulira kumbali ino ya Africa, tikaona anzathu amene nawo samalima foja wa bale pa Zambia, Mozambique komanso ku Tanzania, tikaona ma minimum prices awo amene akuyendera awathu kuno ndokwererapo. Zimene muzaka zambiri timakhala tukulimbana anzathu kumatulutsa foja kuchoka kuno ku Malawi mwapita maiko akunja kumanena kuti foja kunja kwa magula bwino. Kwa muchaka chino tikutha kuona kuti ambiri alimi akudandaula ifo ambiri afunitsisa bata kulitsa pansika wathu chifukwa chokuti mitengo ndiyokwererapo kuyerekeza ndi anzathu amene atizungulira. Ndiyeno chikupangitsa alimi kunena kuti mitengo ndiyotsika pamene mwafotokoza kuti mitengo ya chaka chino ndiyokwera, vuto lagona pati? Funso labwino kwambiri. Sitinganene kuti pali vuto kwenikweni, koma chimene chikuchitika timanena kuti muchaka chino tili ndi oversupply pamene alimi talima foja ochuluka. So mitengo yathu imene tikunena kuti ma minimum prices pamene pamakhala poyambira. Tikati poyambira tanza kuti boma lingamakhazikitsa mitengo imene imanena kuti grade E ogula sagule mochepera mtengo wakuti. So chifukwa chokuti chaka chino foja ndochuluka, ogula peni pamene poyambirapo sakuonjezerapo. Pamene muzaka zambuyo foja makhala ochepa uluboma liyike kuti ningoyerekeza kuti kuyambira kugula tiyamba kugula pa $1.10 amatha kuonjezerapo kugula mwina $1.30. Mwamuchaka ngati chinochi ambiri ogula amatha magula peni po chifukwa chokuti foja wachulukirapo. Foja wachulukirapo amatokhala ndi mpata wosankha unena kuti ineyo ndithopuma kayi kapena ndithopereka before fojayo ndochuluka. Anzanga afotokoza ya chilungamo chake. Ndikangati ndikubwereza koma nkhani yaikulu ndiyoti ogula ambiri chifukwa chakuchuluka kwa foja akugula poyambira. Ndalama yowonjezera ya pamwamba ikumakhala mwina yocheperako kufanizira ndi zaka zambuyomo. Nde nkhani yaikulu ndi imeneyo. Komanso nkhani ina ndi yomwe ija ndikunena ija kuti kubwerera kwa foja pa nsika wa auction. Nde zimatheka ena akamafotokoza ngati kuti mitengo sili bwino. Nkhani yaikulu ndi kuti foja uja sakugulitsidwa. Nde nkhani yaikulu ndi imeneyo. Pankhani imene mwatifotokoza kuti foja amene akubwerera ambiri ndi wa auction kusiyana ndi wa contract.
pamenepa zimayenda bwanji mwina alimi aja kamayamba kuti alime fodya wawo kufuna kupewa nkhani yoti fodya sakabwerera mbiri kutsika? Esther, chofunikira kwambiri chokuti timvetse kuti pali mitundu ingapo ya malimidwe. Ku Malawi kuno tili ndi mtundu umene timanena kuti wa auction farming imene olima amene alima amazilimira ndi zipangizo zawo. Palinso wina wa contract farming amene amatha kulandira ngongole ya zipangizo zochoka kwa ogula. Komanso palinso ma contract ena amene mulimi amatha kuzilimira mwa yekha kungogwirizana kuti fodya ndikalima ndikagulisa ku kampani A kapena kampani B. So ma ogulawo amakhala ndi fodya amene iwo amanena kuti ineyo pa contract yanga ndifuna ndikhale fodya ochuluka chonchi. Koma chifukwa chokuti makampani amene tili nawo ndi fodya amene amafuna fodya pa contract ndi fodya amene timalima kwathu kuno amakhala bena kuti sanakwaniritse kukhala pa contract. Azilimirabe mwawo okha kuti fodya wanga ndikagulisa pa auction. So ogulacha akamakhala wakugula amakhala kuti chifukwa cha contract ali nayo ija yokagagamizabe kuti agule fodya kuti fodya pali mgwirizano wachikhalire amene anagwirizana ndi olima uja. So pa contract uja mkhoti chifukwa cha contract ilipo ija ukagamizidwa kuti agule. Pamene pa auction ipa ena amati pa chichewa chopanyadira amati pa chipandepande pamakhala kuti akupikisana ogula uja akupikisana ndanza amene wanena kuti agula ndalama zochuluka amene amatenga payroll ija. Chifukwa cha chimene fodya wachuluka chaka chino ambiri wamwina anoona kuti mwina tiyambe kaye ndi wathu amene tinaye pa mgwirizano tisanayambe kaye kugula pa auction. Chifukwa tikuonapo kuti ku contract uzikuoneka kuti fodya wambiri akugulidwa. Pamene ku auction chifukwa chokuti palibe mgwirizano umene adapangirana kaye ndi makampani akufuna aone kaye mwina kuti fodya wathu tikamaliza tiona kaye kuti kuzikhala bwanji. Mena fotokozera nzangamo ndi momwemo ndithu. Pachizungu ena amanena kuti auction market ndi opportunistic market. Palibe ma guarantees. Ogula amagula ngati mmene umakhalira nsika wina uliwonse umagula mmene ukufunira iweyo. Pamene ku contract uku umakhala kuti munasayinirana munagwirizana kuyambirira. So munthu ogula uja amakhala kuti ndokakamizidwa kuti agule fodya amene uja. Komanso mbali nayo ogulitsa ujaso amakhala kuti wakakamizidwa kuti apereke makilogalamu amene anagwirizana. So kumene kuja kuli malamulo ndithu. Pamene uku ku auction uku ndi msika woti aliyense atha kulowapo kapena atha osagula. Nde nkhani yaikulu ndi imeneyo kusiyana kwa contract ndi ku auction. Ndikuona ku auction iku ogula aja samakhala okakamizidwa kugula ngati mmene pamakhala ukapita pa market kuti tomato mtengo sindikugwirizana nawo basi ndabwerera. So nkhani yaikulu ndi imeneyo. Ndikuonanso ku auction iku kukuoneka kuti rejection rate ikumakhala yaikulu. Chifukwa choti ogula uja sokakamizidwa kugula pa nsika umene uja. Palibe contract ina iliyonse agreement ina iliyonse ndi mlimi. Alimi aja mangopita kumene kuja kuti tikakumana ndi baya somapita ndikakumana ndi alimi. Komano mwina nditha ungodumphira kutsogolo kapena kuti mutha kufunsa kuti ndi chifukwa chani mukupitiriza nsika umene wa auction. Pali zifukwa. Mena anafotokozera anzangawa si alimonse amene amakwanisa kupeza contract. Ngati chaka chino mabaya omwe tili nawo ndi 8. Pa mabaya 8 amenewa mabaya 6 ndi amene apereka akupanga ulimi wa mgwirizano ndi alimi. Kusonyeza kuti pali mabaya ena sakupanga. Komanso pa mabaya 6 aja ma volumes amene akufuna kumgwirizano anali ndi mulingo, anali ndi limit. So alimi athu onse sanakakwanisa kupeza ma contract kumene kuja. Ndeti mausiya nsika wa auction kuti amene aja akanika kupeza ma contract aja fodya wakagulitsira kumene kuja. Number 1. Number 2, mbali ya baya pali mabaya ena amabwera nkati mwa season. Ngati season iyi nkati tikulandirabe ndithu ma interest from anthu ofuna kubwera ngati mabuyers ngoti tili ma process omaona kuti akukwanirisa zomwe timafuna. Nde amene ajabwera nkati mwa season aja kolowa ndi kusika wa auction. Chifukwa kuti sangapange contract panopa. Contract imene amugwirizane musanayambe kulima. Nde timausiya nsika wa auction kuti tipereke mwayi kwa magulu awiri onsewa
makampani obwera kumene komanso alimi amene alibe contract zikomo kwambiri. Mwana ngati mafuna muonjezere kwa china chake. Ndizoona Esther, mafuna ndonjezeso kuti nthawi zina ogula athu amadandaula kuti nawonso kumene amapitisa foja awo amawauza kuti kodi walima foja uyu weniweni ndani, afuna adziwe pamene foja wachokera. Zimene zinthawi zambiri pa auction zimakhala zovuta chifukwa kuti sinanga anzathu ogula amakhala ali ndi timati ma leaf technicians amene amalondoloza kuyambira ku nursery kuja mpaka kuzafika kumapeto. Chifukwa cha chimenechi chamalondoloza even the inputs amene akuyika mmene kuja zimene zimakhala zokhweka akapita kwa anzathu ogula kuja nena kuti foja wathuyu wachoka kwa mlimi wakuti ndikuyelekeza wachokera ku Kasungu kaya ku Chilazulu akuchoka kwakuti pakulima mochuluka chonse. Zimene padakali panopa ku auction iku topa commission yesesa kuti nakoso auction tizitha kupanga trace alimi mmene anzathu apangira pa contract. Ndipo mtsogolo ndikhulupirira kuti mudzamva kuti topa commission yayamba process imene tumaicha kuti tiziicha kuti know your grower. Tinayamba kale mbuyo mkumano pati pangano scale up kuti mulimi aliyense tizimudziwa kuti akulima pochuluka bwanji, akuyika muchani mu mulimi wake. Cholinga dokula chaka mabwera foja wa top auction achitaso khala attractive chimodzimodzi mena makhalira wa pa contract. Chifukwa zina zimwe zimene amadandaula ogula ndi zimene kuti foja wa auction nditha kugula koma akakati funso foja wachokera pati zikutivuta kweni tinene kuti foja uyu mulimi wake ndo apati kapena kuchokera pati kapena amayika muzotani. So kutsogolo kumuthandizana ndi anzathu ena mu industry will be rolling out that program ya know your grower. Ndiye mwabweretsa nkhani imene kuti mufuna mukhazikitse program ya know your grower tiziti alimi amene wafoja akagulitsidwa kumene kuku azikhanga titi akuyenda pansana patopa kwa commission. Titonena choncho kuti alimi amene wazikhala ngati kuyenda pansana patopa kwa commission koma tingonena kuti alimi onse amayenda pansana patopa kwa commission. Chifukwa chonena kuti ifeyo ngati bungwe timayenera kuti tidziwe kuti mulimi aliyense akuchokera pati ndipo akulima motani. That is why tachiona kuti ndichofunikira kwambiri kuti panopa tikhale ndi database yodziwika bwinobwino kuti alimi athu onse tizidziwa. Ngondifunsa kuti range number yochokera pati zitha kunena kuti mulimi uyu akuchokera pakuti ndipo amalima foja ochuluka chonse ndipo chaka chino alima foja ochuluka chonse. Zimene zimathandiza kapita kwa ogula chifukwa ogula aja makamaka anzathu amene iwo aja makapanga ndudu opanga ndudu aja nausa makhala nausa afuna udzi kuti ndudu imene ndikusuta foja wake anachokera pati. Okay. Ndofuna ndimvetsetse kuti pali baya okhazikika makamaka odalirika kuti agule foja wa auction fa ku mbali nayi wa contract amakhoti anthu akudziwa kale kuti foja wanga akagule ndi akuti komano ku auction tili ndi baya okhazikika. Mabaya aku auction amakhala omwewa amene akupanga contract. Ndiye omwe waso amagula pa auction. Komano komwe amakhala kuti agwirizana ma volume okhazikika kuti tigula makilogramu mwakuti kwa mlimi wakuti ndi ku contract. Ku auction uku mlimi uja amakhala kuti sakumudziwa wangubweretsa foja wayalidwa akamagula moja samadziwa kuti foja ndo andani. Pamene ku contract amakhala kuti foja amene akugula uja kumudziwa muno wake chifukwa choti ubale wawo wayambira asanayambe kulima akumudziwa kuti walowesa zipangizo zanji. Pamene ku auction kusamadziwa zimenezozo koma tikanena kuti mabaya okhazikika ku auction ndi omwe wanditu amene alipo amagula ku contract ndi ku auction kungoti akugula kwambiri ku contract chifukwa cha pachizungu timati ma obligation omwe ali nawo ku contract ipo. Chakuno tipumire pang'ono tibwerenso ndi programu yathu yapadera. Tikulandireniso ku programu yapadera ya Tobacco Commission TC imene tikumva zambiri za ulimi kapena kuti imene tikumva zambiri za malonda a foja monga tikudziwa kuti pakanali pano malonda amenewa ali mkati. Ndiye tisanapite kupuma timakamba nkhani kuti kodi mabayala a alimi amene amalima foja wa auction amakhala ndani. Ndiye chilungamo kambiri nyana fotokozapo kuti mabayala ake ndi omwewa komano amati akagulako kupitanso kukagulako. Ndiye tikulandireniso mchigawo chathu chachiwiri. Tikukamba kwambiri nkhani ya kuchuluka kwa foja pansika.
mwina mtatamba soloso kwambiri fambuyo mwakhala kuti fodya akachuluka pena akubwezedwa chifukwa choti alimi aja makhala kuti asakanizanso zinthu zosakhala bwino zimene zimapezeka kuti kunsika kucha akufodya uja akumbweza tafotokozani kwambiri pa nkhani ngati imeneyi. Zikomo kwambiri Esther. Tikakamba zoti fodya wachuluka tinene kuti mabaya aja tisanafike poti nsika tatsegula amanena fodya amene akufuna kugula mchaka chimenecho. Komanso ife ya Tobacco Commission timapanga kafukufuku tisanatsegule nsika. So titapanga kafukufuku tinapeza kuti fodya amene alima chaka chino ndochuluka kuposa mmene mabaya amafunira. Number 1 imeneyo ndi amudziko muno. Komanso titapanga kafukufuku wa dziko lonse maiko onse amene amalima fodya zaonesa kuti maiko onse amene amalima fodya alima fodya ochuluka kuposa mmene timalimira nthawi zonse. Chifukwa chake ndizoti zaka ziwiri zapitazo kupatula chaka chatha koma chaka cha 2024 23 even 22 malonda fodya akhala kuyenda bwino, mitengo inali bwino, nde alimi anapanga respond, nde inali dziko linali lilonse. So tikakamba kuti kuli overproduction kapena fodya wachuluka tikukamba mbali ziwiri mudziko muno komanso kumaiko kwa anzathu. Kuyambira kwa anzathu ku Zambia alima wambiri kuposa mmene akufunira kugula, Mozambique chimodzimodzi, ku Tanzania chimodzimodzi, ku Zimbabwenso mwinaso mukalowa pamasamba mchezo mukaona zikumaoneka ndithu misika ya kwa anzathu uso akuoneka kuti anthu akudandaula alimi. Nkhani yayikulu ndiyoti fodya wachuluka kufanizira ndi amene amafunayo, nde zotsatira zake mitengo imakhala ngati kubwerera mbuyo komanso ogula aja amagula mosankha. Nde munakambanso nkhani ya kuti alimi kusakaniza zinthu mu mabelo. Nkhani imeneyi inativuta kwambiri mchaka cha 2024 koma tinagwira ntchito ndithu sensitize kwa kudziwitsa alimi komanso kupanga ulangizi. Chaka chino nkhani imeneyi ikuoneka kuti sikwenikweni, koma chaka ichi ulimi wa chaka ichi chifukwa choti mvula inachuluka tapanga noti kuti fodya wambiri amabwera osaumitsitsa. Ku contract iku kumachitika rejection koma imakhala yochepa, and fodya wake zifukwa zake zimakhala kuti ndonyowa ogula akamugula kaonongekera ndama abwezera alimi kuti akamuyanikenso abwereso ali wouma. Nde mwachidule mwina nditha kuyankha choncho. Kuonjezerapo mmene silanzanga adanena iwo mukuyankhula kwawo kunena kuti bungwe la Tobacco Commission timapanga amene ngati ma estimates. Ma estimates amene wawa muchaka china chilichonse timapanga ndi industry yonse koma motsogozedwa ndi bungwe la Tobacco Commission. And muchaka chimene changopitachi ndi mmene anenazanga ndimene atuonetsa kuti muchaka chimene tilichi osa chimene changopitachi chimene tilichi kuti alima kwambiri. Koma mwinafunso nkumati ngati inuyo bungwe la Tobacco Commission mukupangapo chani kapena nkumati kodi kutsogoloko tikhalira zimene zotalima fodya ochuluka kwambiri. Ifeyo ngati bungwe tinaonekerapo kumbali imeneyo, and zimene zidachitikaponso ndikhulupirira chaka cha 2018 ngati nsakulakwitsa 2018 alima ndi fodya ochuluka kwambiri. Chaka cha 2017 in 2018 we introduced what we call crop size management. Crop size management ndi ndondomeko zimene Tobacco Commission imakhazikitsa kuti ichepetse mulingo umene alima akulima kuti ukumanizane ndi mulingo umene ogula akufuna. So zimene zachitika chaka chino zatiwonetsera kuti zikuyenera kupanganso mmene tidapangira mu chaka cha 2018 kuti kukubwera tikuyenera kuonetsetsa kuti mulimi aliyense tampatsa kuti iwe kalime mulingo. So pano zimene zimakhala zovuta kwa ena kuti mwina amalima mbochulukirapo kama uzoti chepetsani peza ulimi ndi business. Kumabenga dziko ndi zinthu zimene tikuyenera kupanga kuti alimiwa asamadandaule mmene udandaula chaka chimodzi. So kupita mtsogolomo ndingoti apa I think licensing ya ndiziti kalembera walima amene atalime chaka chamawa ayamba mtsogolomo
around June amene yuyu ndoti kufika June tikuyenera kuti tidziwe kuti kodi ogula amene akugula chaka chamawa afuna mulingo wotani, and mulingo umene kodi ifeyo ngati bungwe la Tobacco Commission tuga bwanji mwa alimi kuti alimiwo chaka chamawa asakhalenso ndi mavuto ati omwewa. Mangufuna ngonjezera umene bwezi akambirinya munadzafotokoza kuti mukamba za zinyalala zimene zimapezeka mfodya, munafotokoza kwambiri kwa alimi apa contract kuti akumabwezedwa umakhoti ndi onyowa, pamene alimi afotokoza kuti wambiri amene akubwezedwa ndi auction. Tinene kuti ku auction ukubwezedwa motani, mochuluka bwanji komanso chochitira ndi chani kuti oku auction kuzichuluka kubwezedwa kusiyana ndi wa contract? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso limene. Tikukamba kubwezedwa kuyankhula mu general, komano kubwezedwa kuli pawiri. Kubwezedwa kwa auction tikukamba apa kumakhala kuti fodya uja mone komwe ogulacha olo angomuona koma alibe chidwi choti agule, ndesi tinafikeso kumacheka kumayang'ana kuti ndonyowa kapenayi. Pamene kubwezedwa amene akubwezedwa ku contract amakhala kuti fodya ujana anampatsa mtengo bwinobwino, komano malonda afodya timalola ogulaja kuti akapereka mtengo akhalenso ndi anthu awo acheke zomwe zili mkati mwa belo muja, kuopa kuti angagule belo lodimuliza chinyengo. Ndi akacheka pamene paja pamapezeka di fodya wina ndonyowa, andi amene uja ndi amene akubwezedwa. Koma nditsimikize ichi kuti ndiochepa percentage ya fodya amene akubwezedwa ku contract ndi 3%, pamene percentage ya fodya amene akukanika malonda ku auction ili over 90%. Tikatenga overall phatikiza contract ndi auction, percentage ya fodya amene akubwerera ndi about 6%. Tikatenga general, so tikatenga kuti msika wa ku Malawi fodya amene akubwezedwa ndi percentage yanji ndi 6%, koma kungoti ku auction uku mukangotenga msika wa auction ndi 90%. Pamene papa zikuonesa kuti fodya wambiri amene amalimidwa ku Malawi timagulisa pa contract, ochepa ndi amene timagulisa ku auction. Tikatengera mafigara ma percentage ndiyoti over 80% fodya amagulisidwa ku contract, pamene less than 20% amagulisa ku auction. Then the less than 20% imene rejection yake ya fodya amene imakwana 90%. Ndizoona kuti bungwe la Tobacco Commission lakhala lokupanga tokambirana ndi ogula komanso ogulitsa fodya, koma chifukwa chokuti season ndi yayitali pali zina zimene zayamba kuonesa kayo kusintha, pali zina zimene mwina zingatengerepo nthawi kuti ziyamba kuonesa zipaso, koma zokambira nazo padakali panthu nena kuti zidatha andi zidayenda bwino, koma pali zina zokuti alimi ayamba kuona kusintha padakali pano, koma pali zina zimene azoona kusintha tikunka kutsogolo ndi season iyi, komanso zina zimene azoona kusintha ma season akutsogolo, koma zokambira zipedai nazo pakati pa ife ndi ma stakeholders athu zidayenda bwino. Zona tinali ndi zokambirana. China mwa cholinga cha zokambirana timafuna tidziwe kuti kwenikweni ndi chani chikupangisa kuti anzathuwa ogula asamagule fodya pa auction tisanapeze way forward imene akukambira bwana Chifumboti. Chomwe tinazapeza ndi choti makampani a ogula fodya chifukwa choti kuli supply ya fodya yambiri globally, makastoma awo analasana apatsenso maoda oti ambe kugula. Nde mwina mutha kufunsa kuti angakugula bwanji ku contract. Ku contract iku chifukwa choti imene tinanenera poyambirira muja ndi mgwirizano, ali ndi obligation yoti akuyenera kugulabe. Ndinkona ogulawa anapanga prioritize ku contract kuti ukuku komwe tili ndi mgwirizano, komwe tili ndi udindo kuti tinasayinirana tiyena awawa tiagule tisanafike fodya winayi omwe kulibe mgwirizano. Komano mena amatidziwitsira amakamba kuti be mwina miyezi kubwerayi kuyambira mwezi wa Juni atha kukhala kuti ayamba kulandira maoda, mwina titha kuonano kuti ku auction kwayamba kusuntha. Nkona bwana mwina sana anena kuti zina zitenga nthawi koma zina ma solution ake kuchitika pompano ndithu. Machidule chabe mawu maliza program yathu ya lero. Ndiyambe ndine
Ife ngati bungwe la Tobacco Commission tikuwalimbikitsa alimi kuti mu chaka chovuta ngati chino apitirize kugwira ntchito yotamandika amene amachitira zaka zonse, atisankha fodya bwino cholinga akapita pansika paja ogula asamakhale nzoyankhula zambiri, komanso adziwe kuti bungwe la Tobacco Commission likuona sezo kuchitikaza ndi tikuwunikira andi kutsogolo kuti tikhala ndi ndondomeko ndithu zokuti tisazafikeso mu chaka chovuta ngati mechino chaka chino. Padakali pano alimi apitirize kusankha fodya wabwino, akabwera pansika ife tizapa support yonse imene ikufunikira ngati bungwe la Tobacco Commission. Ine ndingowonjezera pomwe afotokoza anzangawa kuti ife monga bungwe la Tobacco Commission ndife bungwe la boma, ndipo tikufunitsitsa alimi athu achite phindu, ndipo sitikugona, tikuyesera kukamba nawo mabaya omwe tili nawowa, komanso tikuyang'ana misika ina kuti mkati mwa season yomwe ino chaka iyi kuvutayi mabaya ena alowe mu market. Sitikugona, tikusakasaka. Mmene afotokozera anzangawa tungofuna tinene kuti ma season akubwera tipanga program ija Know Your Grower. Know Your Grower ija itithandiza kuti tidziwe alimi, tipereke confidence kwa ogula akunjawo, komanso mulimi wa fodya munamva kuti mumapezeka anthu ena timati mavenda pamene malamulo athu samalola. Program ya Know Your Grower icho sazosezo kupitaso pachitsogolo tifuna tipange implement crop size management. Cholinga chathu sikuti tifuna takhaulisa alimi, koma tikufuna kuti situation yomwe tili nayo pano tisazakhale nayonso. Fodya tizilima mogwirizana ndi imene ogula akufunira. Mawanga omaliza ndi amene. Umutu ndimene tachezera ndi akuluakulu ena ku bungwe la Tobacco Commission program yapadera mmene timamva zambiri za malonda a fodya. Ndiye nali ndi achilungamo Kambirinya amene ndi corporate planning and development manager kumapeto kwangako, ndipo awa ndi achimwemwe Chifombote a enforcement and liaison manager kuchokera ku Tobacco Commission. Kuchokera kwa ine Esther Nyanja ndingoti pitirizani kuonera kanema wanu wa MBC, komanso pitirizani kumvera MBC Radio 1. Man of God, ine ndine Gare Munthali, ndimakhala Matawale. I stay in Matawale. Funso langa ndirakuti The question goes, family yanga zawo sizikuyenda things are kusiyana ndi not mafamily moving comparing to other families. ndidziwe kuti Wanted to gwiro lake know ndi chani. what is the root cause. Kuchulukidwa kwana kuchulukidwa kwa akazi Such of entanglement sikungapangise kuti of anthu akhale ndi chuma chokhalira ndi akazi ochuluka ndi why chani. should you have numerous wives? Ndi mzimu wosemphana ndi Mulungu. It's the spirit Anakwatira kwina married to another place ndikubweranso ndikakwatiwanso ndi and munthu went wina to marry another person, mpaka nakumakhala ndi ana having ambali children from zosiyana-siyana different nkumalepheranso angles and kusamalira. even failing to take care of them. Ndi chiyambi cha mavuto The anu beginning of your problems chikuchokera is kusakhazikika kwanu originating from anthu lack ino. of settlement and failing to Zapangisanso take care of them kulephera kukhala has ndi also chuma contributed to chokhazikika. lack of. Man of God, ndifuna ndipange confirm Want to zimene confirm munanena. what you have said Ine kwa bambo anga, from my father's side. bambo anga The anali ndi father akazi to my mwina father 4 had 4 wives. amene mwina ine ndiri wachichepere ndi While maziwa, I was young, koma I knew kwinako them. timangomva kuti kuti While ana other side ambiri we've heard otenaso about numerous children that sindimaziwa. I don't even know about them. Komanso bambo anga enieni Additionally, my ondibereka real father, ali ndi mwana has amene got a anali first born wawo. child who is the Ine firstborn. ndi wachiwiri, I am a mayi anga second ndi born, ena. and my mother is a different woman. Ifina zibale awo Even abambo the anga relatives to my father, aliyense ndoti anakwatirapo mwina each akazi one has awiri ever atatu. married 2 or 3 wives. Nde ndikuona kuti zimenezo I mutizoona. understand these things are true. God Thank will you, Lord. deliver your Thank you, life. Jesus. Zikomo. So you are free. Thank you. Masulida. Stella Pili, Stella, nachokera ku coming Lilongwe. from Lilongwe. I'm here to ask for the cause for the delay in the group promotion that we are supposed to have at work. The human effort, Kuchita kwa muntu it is the one, ndichimene that is blocking your promotion. kuchinga and kukwezera they are the wanu. ones Ndinu speaking against you people amene not akuyankhula to be motsutsana ndi anthu promoted. inuyo kuti musakwezedwe. This is
being degraded. kuyang'aniridwa pansi. There are some people Alipo anthu that you ena see as good people, mmene mmaona ngati anthu abwino, but koma in their hearts m'mitima they yawo are being used by the devil, kugwiritsidwa ntchito ndi woyipayo, so that whatever ti china chilichonse that you want in life, the promotion should not happen. kukwezedwa. The Lord will deliver you. akumasulani. Man of God, I would like to confirm the prophecy that you have gave on the question that I asked. Truly, where I work, there is a cohort that came after us. So in their line of thinking, they said, because they were more educated in terms of the papers that they had, like masters, PhDs, they said us who by then did not have the masters did not deserve to be promoted. And they would go to an extent to say, and what's supposila in Mukaula, you cannot be promoted. You're free, okay? Amasulidwa. Mahatsi alele muna saba, mahatsi amali.